Ih ndorm aengx maaih ziangh hoc dorh jienv mienh muoz daaih faaux mbong oc. Dorh mienh muoz daaih faaux norm mbong naaiv. Mbuo oix zuqc yaac naaiv mingh, mingh taux jiex horngz, cingx daaih aengx mbienv haav bung zorng faaux mv bung. Naaic, hitv deix taux jiex se maaih dorngx kuh mangc deix nyei wuov ndau wuov. Mangc nzuonx i maengx se nzueic nyei oc. Mienh muoz gan jienv yie mbuo mingh. Naaiv zuqc yangh mv diuh jauv. Ih zanc naaiv yangh mv diuh jauv hnangv naaic mingh. Ndau, ninh mbuo se dorh jienv, nyiex jienv lomh faaux. Mv baac lomh ninh yaac oix yangh jauv nyei. Naaiv, o, mv mi'aqv loh. Dorh jienv lomh haaix nor mingh wuov. Ninh yaac oix zuqc mangc mangc gengh ka'ndau. O, nzueic nyei oc. Dorh jienv lomh mingh. Mangc gaax ninh mingh taux haaix oc. Se dorh mienh muoz yangh mv diuh jauv. Ih hnoi naaiv mv diuh naaiv se siang-jauv. Dorh jienv mienh muoz mingh mangc oc. Hitv deix maaih haaix norm dorngx kuh mangc wuov, aengx ziux ziux daaih bun mienh muoz duqv buatc. Mienh muoz aac, mbuo mangc gaax naaiv, lomh yaac faaux mbong aqv. Tor jienv ninh jiu maengx daaih maah. Lomh yaac faaux mbong loh. Nzueic gau aqv. Lomh yaac faaux mbong. Dorh jienv mienh muoz caux jienv lomh, caux jienv yie mbuo i hmuangv, yie mbuo aengx faaux mv jiex. Jangx taux ndiev aengx ziux liuz lorqc. Fai yie mbuo aengx ziux deix. O, lomh caux gauh henv yie wuov, mienh muoz. Lomh henv daic oc. Mbuo mangc gaax, wuov ndiev wuov, lomh dorn yaac haih faaux mbong nyei wuov. Lomh dorn yaac gan jienv daaih wuov. Nzueic gau mangc gaax. Ninh mv baac yangh gau jauv kouv loh. Daaih, o, mangc gaax. Uv, mangc mangc gaax wuov ndiev maah. Mangc gaax wuov ndiev maah. Ninh mv baac hiuv duqv mangc wuov ndiev. Ninh mv baac mingh mangc. Mv baac doic. Youz, dangh lomh aqv. Mangc gaax maah. Daaih, daaih. O, mangc gaax daaih. Mi'aqv. O, mi'aqv, nyungc guv dorh jienv ninh mi'aqv. Dorh jienv ninh mi'aqv. Ni, mienh muoz, mangc gaax wuov. Haaix nor dueiv mv dueiv nyei mingh mi'aqv wuov. Ninh oix mangc naaic, meih bun ninh mangc dangh. Ni, mienh muoz, lomh yaac faaux mbong. Mangc jienv jiex faaux wuov, ninh mv baac haih mingh aqv. Naaiv. Yungz lomh daaih, dorh jienv lomh caux yie mbuo mingh yangh jauv. Ninh mv baac kouv deix loh. Mingh haaix? Njiec aqv. Kouv aqv. Zuqc faaux. Mingh mingh wuov ndaangc. Jiu deix, jiu deix. Mi'aqv loh wuov. Ih, gengh ziangh horngh gau ninh. Naaiv ziangh horngh daic oc ninh. Aengx maaih go nyei oc, mienh muoz aac naaiv. Aengx maaih go nyei. Faaux jiex zorng mv baac aengx maaih go deix nyei. Zuov deix oc. Kouv haic loh. Mienh muoz, mangc gaax naaiv, lomh kouv daaih ninh hei hei deix. Ninh mingh lorz gaeng. Naaiv maaih deix jopv la'haaix nor. Ninh mingh lorz gaeng. Dorh ninh njiec daaih daaih mangc gaax maah. Mangc gaax hei hei deix fai maah. Mangc gaax hei hei deix fai mv hei. Hei nyei fai mv hei? Hei hei deix loh. Kouv loh. Kouv, kouv. Nyieqc. Kouv aqv. Daaih jienv mbuoqc nyieqc. Mingh mv duqv. Mangc mangc wuov ndiev, mangc mangc wuov jiex. Caux maaih go gau. Muoz-doic aac, naaiv jauv se oix zuqc yaac naaiv mingh. Yaac naaiv wuov taux jiex ninh mbuo m'sieqv dorn wuov. Liuz naaiv gan jienv jiex mbienv jiex, gan jienv jiex mbienv jiex, jiex taux maengx horngz naaic, wuov ndau wuov nyaaix caux ndiangx-lomc mbu'ndongx qangx naaic aqv, bieqc wuov jiex aqv. Bieqc wuov jiex mbienv jienv maengx norm ndaamv liuz aqv, aengx faaux naaiv mbiaauc maengx mv bung daaih aqv, cingx daaih faaux wuov jiex zorngh duqv mueiz mingh aqv. Aeqv, mbuo faaux nyei jauv cingx daaih nzengc. Lomh ninh yaac ndau wuov kouv aqv nor, ninh bieqc ninh nyei longh mingh hnangv nor naaiv. Yie mbuo faaux taux naaiv jauv-caax daaih aqv. Yie mbuo aengx zuqc mingh diuh jauv mv bei dangh taux ndau mangc gaax wuov ninh mbuo nyei baaic. O, ndiev maengx mv baac gaax, ndoqv zuonx, ndau mv baac maaih dorngx nzueic nyei niaa. Janx zoux daaih bun mbuo yie wuov nziaauc lorz haaix wuov. Ndau mv baac maaih dorngx nzueic nyei oc. Ninh nyei m'nqorngv cuotv ga'nyiec maengx daaih yaauc nyei. Dingv gix, dingv gix mangc gaax ong. Yaauc yaauc gauh meih. Mi'aqv, nzunc hnoi mi'aqv. Nzunc hnoi yie mbuo zuqc faaux jiex bung loh. Faaux taux norm dorngx daaih, yaac buatc mangc duqv go nyei nor. Aengx ziux deix dien naaiv mbong lorz haaix bun mienh muoz duqv buatc. Gorngv yie mbuo faaux taux naaiv daaih, gengh buatc nzueic nyei. Naaiv ziux deix bun mbuo yietc zungv tengx jienv mangc. Mangc duqv nzauh nyei oc, mienh muoz aac. Naaiv Faac Guoqv deic-bung mv baac maaih dorngx mingh nziaauc, maaih dorngx mingh yangh jauv lorz haaix, se mangc duqv go nyei. Naaiv faaux aav lamh deix dorng jiex haic aqv. Dangh taux wuov maengx, naaiv se maaih norm, mv bei duqv haaix nor heuc mv bei. Janx-Faalaangx mbuox, Janx-Faalaangx nyei waac ninh gorngv heuc La Chapelle. Aengx daaih taux ih zanc norm dorngx, aengx mbuox gorngv naaiv kungx faaux maengx hnangv oc. Faaux diqv dien diqv dien orqc, mv baac daaih funx faaux maah. Mv lauh yaac aqv, wuov nzunc hnoi se mbiaangx zorng, mbiaangx wuov gorngv yie mbuo mingh nyei dorngx aqv, mingh taux naaic corc duqv hitv kuonx aqv. Yiem naaiv mingh naaiv yie aengx ziux deix naaiv mv bung naaiv dongh naaiv yie gorngv oix faaux, faaux ndau wuov taux ninh nyei faaux nyei jauv nzengc wuov. Norm dorngx naaiv se ninh mbuo zoux dieh daaih bun mienh yiem naaiv hitv kuonx nyanc hnaangx. Dangh yie mbuo mv baac corc njiec naaiv daaih nyanc hnaangx. Jiex gorngv norm La Chapelle wuov se dongh naaiv oc. Mienh muoz, yie dorh mbuo faaux guaix mingh mangc dangh. Dorh jienv mbuo faaux nyei oc. Faaux mingh mangc dangh. Liuz da'maanc njiec daaih hitv kuonx. Faaux taux naaiv nor, mienh muoz duqv buatc go loh. Mienh muoz duqv buatc go aqv. Mienh muoz naaiv, nzueic ga'naaiv. Cuotv mv bung daaih mangc. Wow, mbuo mangc gaax. Nzueic nyei oc naaiv. Nzueic gorngv mv fungc ndoh. Nzunc hnoi aengx dorh jienv mienh muoz jiex mv bung, daaih mangc mv bung. Ndau, ninh mbuo maaih norm, ninh mbuo heuc table d'orientation. Ninh mbuo, ndau wuov zoux daaih bun mbuo gorngv, ih zanc mbuo mangc jienv wuov ngaanc naaic, hnangv haaix nor, haaix norm dorngx youc jiex haaix norm dorngx wuov. Dangh yie da'maanc ziux ndau ga'ndiev bun mienh muoz mangc. Mienh muoz jangx duqv jangx mv duqv. Ih zanc mienh muoz mangc jienv wuov ngaanc norm dorngx naaic, ninh mbuo heuc wuov Mont Fouquet. Mont Fouquet naaic, yie se duqv dorh mienh muoz taux wuov mi'aqv. Wuov hnoi dorh mienh muoz taux wuov nor, mouc om haic, mangc mv nangc buatc benx. Dongh ngaanc norm naaic oc, Mont Fouquet, dorh mienh muoz taux wuov mi'aqv. Aengx nzunc hnoi mbuo yietv mangc njiec naaiv ga'ndiev. Naaiv Mont Fouquet naaiv dongh norm, naaiv dongh norm naaiv. Mienh muoz nor mangc hiuv aqv. Naaiv ninh mbuo daaih an jienv naaic bun mbuo duqv hiuv gorngv haaix norm dorngx youc yiem haaix, youc heuc haaix nyungc. Nzunc hnoi mbuo mangc jiex mv bung, mangc jiex mv bung naaiv, naaiv se mingh wuov nyuoz bieqc huaav. Mbuo mangc jomc naaic, naaiv bieqc huaav Spain, ninh mbuo heuc Andorra. Yie bun mbuo mienh muoz mangc dangh mv dauh gu'nguaaz-fun, mv dauh lomh fun naaiv, ninh mv baac daaih taux naaiv daaih oc. Cingx jangx ninh yangh jauv mbuo buatc nyei ninh daaih gan jienv daaih. Naaiv jangx mbuo mienh muoz buatc ndau wuov, ninh ndau wuov, yie mbuo taux naaiv, yie a'jangx yie mbuo ziux bun mbuo mangc liuz, dorh jienv mienh muoz faaux gu'nguaaic lungh mingh oc. Faaux huaav gu'nguaaic lungh mingh aengx ziux deix bun mienh muoz duqv buatc. Gorngv yie mbuo taux naaiv daaih, yie mbuo ih zanc yiem naaiv, yie mbuo ziux norm La Chapelle bun mienh muoz duqv buatc. Mienh muoz ganh mangc jienv oc. Naaiv se yie mbuo dorh mienh muoz faaux gu'nguaaic mingh bun mienh muoz duqv buatc deix. Naaiv yie mbuo yiem naaiv lorqc. Ih zanc daaih yie mbuo daaih yiem naaiv, mbuo yiem gu'nguaaic mangc njiec oc, mienh muoz aac. Nzueic nyei oc, mienh muoz aac, mbuo ganh mangc oc. Naaiv yie mbuo taux naaiv daaih dorh jienv mienh muoz taux naaiv daaih nor, mv nzunc hnoi yie mbuo ziux liuz aeqv, njiec ndiev maengx mingh nyanc hnaangx loh, muoz-doic aac. Lungh aanx loh. Hnamv daaih mienh muoz yaac duqv buatc gormx orqc. Gengh nzueic aqv. Ziux gormx naaiv faam-bung feix louc bun mienh camv duqv buatc oc. Naaiv ih zanc mbuo buatc jienv norm mungv naaiv se ndau wuov, bieqc wuov nyuoz, fuoh wuov. Ih zanc mbuo buatc norm mungv naaic se Tarascon oc. Aengx bieqc mingh ih zanc yiem mbu'ndongx norm dorngx naaic se fuoh yiem naaic. Liuz, mbuo buatc hnangv maengx norm mbaengx, naaiv dongh wuov mbuo mingh wuov ndiev maengx Andorre, taux ndau Ga'mbaanh wuov liuz naaic mbuo buatc norm mbaengx aqv. Liuz jiex daaih mbuo ziux jienv bieqc wuov nyuoz Arc-sur-Étang maaih wuov bung. Ninh hitv yie mbuo taux naaiv, a'jang wuov norm Chapelle wuov yie naaiv oc. Naaiv yie mbuo yie naaiv nyanc lungh aanx, laanh deix ga'naaiv liuz a'deix dangh yie mbuo njiec naaiv. Mangc gaax lomh dorn yaac, lomh dorn yaac oix zuqc nyanc naaiv. Lomh yaac oix zuqc nyanc deix naaiv. Uv, nzengc mi'aqv niaa. Nzengc mi'aqv niaa. mv maaih niaa. Ninh nyanc. Mbuo mangc gaax, lomh dorn yaac faaux taux naaiv daaih. Ninh mv baac yangh jauv henv nyei, a'cingx wuov. Mbuo buatc wuov ninh yangh jauv wuov. Faaux taux naaiv hlang nyei oc, mienh muoz aac. Naaiv, yie mbuo yiem naaiv laanh aax, laanh aax hnaangx liuz naaiv yie mbuo deix dangh yie mbuo njiec, deix dangh yie mbuo njiec, zuqc yangh mv bung njiec. Yangh naaiv aengx cou ndiev, yangh mv bung njiec naaiv. Meih mingh haaix? Meih mingh haaix? Meih mingh haaix? Ni, mangc gaax ong. Daaih oc, daaih oc, maiv doic oc, maiv doic oc. Mienh muoz aac, yie mbuo yiem naaiv nyanc liuz lungh aanx liuz naaiv, yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz njiec aqv oc. Dorh jienv mienh muoz nzuonx aqv. Naaiv jangx yie mbuo yiem ndau norm dieh naaiv nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx nor, laaix sopv-baenh se dongh naaiv, dongh naaiv oc. Daaih taux mangc liuz, nzunc hnoi aengx dorh jienv mienh muoz yangh mv bung nzuonx aqv naaiv. Dorh jienv mienh muoz yangh mv bung nzuonx aqv oc. Cuotv ndiangx-lomc daaih naaiv gan jienv naaiv, janx nyei ndie-hlen njiec. O, mangc gaax wuov ngaanc naaiv. Jangx mbuo buatc wuov deix zorng lo haaix mv baac corc se kuh mangc haic nyei. Liuz naaiv ziouc aav bun mienh muoz duqv buatc. Liuz, hnangv naaic se gorngv mienh muoz aengx gan jienv yie mbuo njiec dangh se mv maaih ndaauv mbu'ziex. O, naaiv hieh dungz jiuc wuov. Naaiv hieh dungz jiuc wuov. Hieh dungz camv daic naaiv Faac Guoqv deic-bung naaiv. Hieh dungz camv, hieh dungz jiuc naaiv. Ndau wuov, ndau mbuo jiuc nziex, jiuc nangh nzung yaac mv bei, jiuc haaix nyungc nyanc mv bei. Maanc daaih yaac mv maaih haaix nyungc nyanc nyei, mv baac ndau mbuo hnangv naaic jiuc. Mienh muoz aac, a'ndorm cingx wuov aanx orqc. Dorh jienv mienh muoz yangh mv diuh jauv faaux. Naaiv, yangh naaiv faaux taux wuov jiex zorng, mbienv wuov haav bung, mbienv wuov haav bung ziqc zorng mingh. Yaac wuov haav bung ziqc zorng aengx faaux taux mv ndau gu'nguaaic naaiv. Mbuo buatc wuov jiex norm biauv naaic orqc. Naaiv se wuov, cingx jangx mbuo gorngv Saben nor wuov. Aeqv, mbuo taux naaic naaic, aengx mbienv wuov haav bung ziqc zorng mingh. Aeqv, jauv yaac wuov haav bung ziqc zorng nzuonx. Yangh naaiv mv bung ziqc zorng naaiv wuov haav go nyei oc. Nzuonx aeqv, nzunc hnoi yie mbuo yangh naaiv, nzunc hnoi aengx mbiaangx naaiv, daaih mbiaangx mv diuh daaih, aengx daaih gapv jienv naaiv, gapv jienv naaiv aqv, yaac mv lauh taux yie mbuo dingh cie nyei dorngx aqv. Jangx mbuo haiz dorng dorng wuov, naaiv se ninh mbuo nyei ndau wuov mbotc, mbuox mbuo gorngv mbu'ziex mong aqv nor nyungc. Mienh muoz aac, mv diuh video se gorngv taux nitv jienv gorngv nzengc nyei dorngx aqv. Hnangv naaic se gorngv yaac mv lauh aqv, taux yie mbuo nyei cie dingh nyei dorngx nor, se gorngv tov laengz zingh taux meih mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx mangc nyei, gorngv wuov bun mbuo mangc liuz maaih fing maaih sokv, gorngv bun mbuo mangc liuz dauh dauh gorngv wuov mv daix zei mv daix naanc orqc. Se gorngv bun mbuo zoux haaix nyungc yaac diuc diuc haengh wangc. Gorngv zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, se hnangv mbuo hnamv nor, se bun nyungc-nyungc se gorngv duqv hnangv ndongc mbuo hnamv wuov. Hnangv naaic se mv diuh video nzengc njiec mbuo naaiv. Mangc gaax haaix dauh mv gaengh duqv zoux subscribe wuov deix, se tengx jienv zoux subscribe nyei orqc, กดติดตาม nor wuov. Hnangv naaic se mv diuh video nzengc njiec mbuo naaiv oc. Diuh diuh video mbuo daaih maanc aengx daaih buangh jiex bun mienh muoz meih mbuo mangc liuz dauh dauh bun ninh baengh orn nyei yiem. Aengx zuov jienv mangc da'nyeic diuh video. Laengz zingh camv jiex oc. Iu-Mienh online ninh mbuo duqv mingh taux haaix ndau ninh mbuo se ziux jienv fangx lorz haaix daaih bun meih mbuo duqv buatc, duqv hiuv gorngv naaiv Faac Guoqv naaiv se hnangv haaix nor. Ziux deix daaih bun mbuo mangc liuz, se gorngv hiuv duqv gorngv naaiv Faac Guoqv maaih mbuo Iu-Mienh caux jienv ndau wuov duqv mingh nyorng mbong lorz haaix, mingh mangc gemh dauh lorz haaix oc. Laengz zingh camv jiex. Dinh norm video mbuo daaih maanc aengx daaih buangh jiex. Baengh orn nyei oc, muoz-doic aac, laengz zingh.